Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to I Meonan Jamir koi kena State Chief Information Commissioner pra koi hisab te moi khan Nagaland te over 71,000 unemployed youth khan pra 600 to 700 jobs hi khuli di ase. Etu state government, etu government sector te enika khuli di ase koi kena janai dise. March 31st, 2024 tak 71,322 job seekers khan thakise. Nagaland Public Service Commission pra 2022 te 347 candidates aro 2023 te 292 candidates recommend kurise. Tai pra koa hisab te NPSC pra over 300 positions hi annually recruitment to kuri ase koise aro government sector te over 71,000 unemployed pra approximately 600 to 700 jobs hi annually available thaki koise. Jamir pra koa to yearly notun job seekers khan aha to notun required aha pra bi bishi thaki koise. Matlab to itya this year ini yearly te enika job bisari bole aha khan pra to etu recruitment Nagaland te enika pana etu sobse komti thaki, etu pra bi komti thaki koina koi ase. Government khan pra notun post unemployed youth khan karne enika create kuribole nimite bi positions te nai koise. Etu bi pointed kurise ki government sector te jobs to bishi thaka karne financial health te bi high burden hoi jai ase koise. 2024-25 te bi saise koile bi non plan budget bi 90.69% to salaries, pension aro debt servicing te spend kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Ao Students Conference khan pra koa to Mokokchung district te illegal immigrants khan la opor te Survival Mokokchung Campaign 2007 under te tai khan jua kali surprise checking to conduct kurise. AKM Law te charta bosti usor la Ao Students Union pra volunteers khan uthai kena tai khan to etu conduct kurise koise. Etu inspections kura time te seven defaulters khan ki tai khan proper documents khan nathaki kena detect kuribole parise aro tai khan ki district administration aro police khan lote further course of action karne handed kuri dise koi kena janai dise. AKM president pra koise ki enika initiative lua time te kunuba problems to ahi jai koise. ILP renewal aro registrations kura time te survival student census card bi tai khan renew kuri ase. Etu renewal kura time te bishi bar administration pra proper documents nathaki kena ILP to allow kuri di kena thaki, etu karne problem to face kuri thaki. Etu nahobole karne tai pra administrations ki proper documents thaki kena hi etu ILP issue kuribole nimite request kurise. Aro tai pra local citizens khan ki bi important issues karne tai pra koise. Local citizens khan pra laborers khan, workers khan nishina bahar state pra enika moikhan kam kuribole nimite moikhan state te ana time te ILP to banai kena hi state aro district te ahibole dibi koise. Local citizens khan etu karne clearly aware hobo lage aro procedure to follow kuribo lagibo aro kunuba illegal immigrants khan enika track down kurise koile to administration aro police ke inform kuribi koi kena urge kurise. Illegal immigrants khan to Naga Student Federation, administration aro sob federating units khan pra conduct kuri ase hoile bi, town ward te hoile bi, community namilai kena enika tai khan kurise koile to etu to success nahobo koise. Etu karne citizens khan vigilant thakibi aro state te naha agi te valid ILP obtain kuribole nimite advice kuribi koi kena urge kurise. Alag alag district te Naga Student Federation pra ILP aro student census card data collections to kura etu to community ki against kura nahoi, tai khan ki targeting kura enika nahoi hoile bi, kun pra hoile bi government pra pass kuri kena thaka act te respect kuribi aro follow kuribo lage koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Center pra moi khan Nagaland te Assistance to States and UTs for Modernizations of Police Scheme under te last 3 years te 20.67 crore release kuri dise koi kena janai dise. 2021-22 te Ministry of Home Affairs pra rupees 17.03 crore to release kuri dise. 2022-23 te 0.3345 crore aro 2023-24 te 3.307 crore release kuri dise koi kena Ministry of State for Home Affairs pra Rajya Sabha te written reply te dise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Assam Tinsukia district la Kundil River te jua kali charjun teenager to pani pra loi jaise. Tai khan sob to 15 years old thakise koise. Tai khan to class khatam hoi kena nodi te enika khusur kuribole ja time te etu incident to log paise. Duijun la bodies to tai khan pra paise hoile bi duijun to pa nai koi kena janai dise. Tai khan tate ja to choijun manu jaise koise aro tai khan pra to khabole la refreshment khan to dhuri kena jaise. Tai khan etu ready kuri kena duijun manu to bohi thakise koise hoile bi charjun manu to tai khan to khusur kuribole nimite enika nodi te jaise. To duijun manu etu pra to tai khan ke enika rukhi thakise hoile bi wapas aha nai koi kena janai dise. Etu karne parents aro dusra manu khan ke etu la upor te inform kuri kena tai khan etu search operation to launch kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Manipur la Chief Minister N Biren Singh pra Kuki Members of Legislative Assembly khan ke state forthcoming assembly session te join kuribole nimite invitations to dise koi kena janai dise. Tai pra bi invite kuri ase aro house pra bi invite kuri ase. Etu karne tai khan to ahi kena join kuribi, tai khan pra bi Kuki MLAs, MPs khan ki, legislative khan ki tai khan pra cooperate to dibo koise. Jua kali Jiribam district te kunuba ghor khan to chuli jaise koa la upor te hutia time te bi aji la din te tai pra etu la case te investigations to kuri ase koise. Etu to communities pra commitate kuria la nohoi hoile bi kunuba separatist elements aro police pra tai khan ki enika etu dhuribole nimite efforts to kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Uttar Pradesh te civil police la 60,244 constable positions requirement ahi kena ase koi kena janai dise. Etu karne tate la manu khan to around 5 lakhs khan nishina pra to etu exam to appear kuribole ase koi kena janai dise. Etu to apni khan ke knowledge karne janai di ase, manu la state te kinika kuri kena recruitment post khan to ahi ase, kiman jun pra enika appear kuri ase, etu karne apni khan ke janai di ase. Etu to August 23, 24, 25, 30, 31, 2024 te exam to thakibole ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Karnataka la Mangalore City Police pra Mangalore City Jail te jua kali raid kurise. Etu raid kuria te jail under te 25 mobile phones, Bluetooth device, five earphones, pen drives, five chargers, pairs of scissors, three cables aro multiple packets of marijuana, etu ganja koi thaki, etu khan aro dusra drugs khan to tai khan pra jail te seize kuribole parise koise. Etu karne tai khan pra to etu khan saman to kut pra ahise etu janibole nimite investigations to kuri ase koi kena khobor kurise. Next news to Chang Students Union Sakchi pra National Highway 202 stretch to heavy rainfall hua karne rasta to pura bia hoi kena ase, etu karne joldi repair kuri dibi koi kena tai khan demand kurise. Executive Engineering PWD Tuensang ke letter dia te tai pra highlight kurise ki Tuensang Tower Clock pra loi kena Sakchi NAB tak to ja rasta around 6 kilometer to bishi bia hoi kena ase, etu karne students khan bi bishi dikkat pai ase aro etu rasta te footpath enika manu berabole rasta nathaka nimite bishi dikkat ase koise. Etu rasta to couple of years te enika repairing to kuri dia nai, etu karne etu rasta to joldi repair kuri dibi koi kena tai khan pra appeal kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to iman hi thakise, moi khan next video te log kuribo.